Sir Evans, actor. O'n i fod i ymddangos mewn drama ar enw For the Grace of You Go I gan Alan Harris yn Theatr Clwyd, rwan. Ond na, oherwydd y dam virus ma, mae bob dim wedi wahirio ynddo. Ond falle rhyw ddydd y gawn ni gyfle i berfformio'r drama hyfryd hon, pwy a wyr. Ond yn y cyfamser, mae'n ffrindiau hoff ni'n Theatr Clwyd wedi bod yn gosod tasgau i bobl. Ac yma bythefnos nesaf, y dasg ydy perfformio drama eich hun. Ond fedra ni'n sgwennu drama, Llyr? Dwi'n clywed chi'n gofyn, os dim rhaid chi'n agos, cerwch chi wefan, i wefan Theatr Clwyd, a wedwch chi lawr lwytho dramau byrion bach gan ein sgwenwyr preswyl. A na gys gyda chi'n neud wedyn, di ffilmio chi'n yn perfformio hyn, hyd noed e, so chi gallu cael eich rhieni'n involved. Achos maen nhw'n ddiflas hefyd ar adeg fel hyn, a gwneud costumes o'ch hunain, a hefyd gwneud props o'ch hunain. Fatha dwi wedi fyma, efo darn o bren a tangerine, microphone. So joiwch o'ch hunain, a gyrwch eich fideos i fewn. Pob hwyl, a phob lwc!